Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bapak pemangku adat yang saya hormati, Bapak pemangku syarat, hadirin hadirat, seluruh pengantar dan undangan, teristimewa kepada kedua mempelai yang insya Allah semoga keluarganya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Mewakili rumpun keluarga besar mempelai laki-laki, mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh keluarga, hande taulang, sahabat, tetangga yang telah berpartisipasi di dalam acara ini. Karena kami menyadari bahwa iye acarae tentu tidak bisa berlangsung kecuali atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala serta bantuan Bapak dan Ibu sekalian. Karenanya kami sekeluarga berdoa semoga aga pada tawerekki ri lalenna iye acaraewe nawala Puang Allah Ta'ala nasaba appalang maliccu-liccu. Yang kedua, aja kammana engka ri lalenna iye acarae gau-gau tappasala, ada-ada de' nasitinaja, ri pallawangenna idi maneng ke hadir, maka tentu kami memohon maaf yang sebesar-besarnya. Karena kami menyadari bahwa kami berusaha untuk memberikan pelayanan yang terbaik. Tetapi kalaupun di dalam acara ini ada hal yang tidak berkenan di hati Bapak dan Ibu sekalian, mohon untuk dimaafkan. Selanjutnya, nasihat pernikahan buat kedua mempelai. Adinda mempelai laki-laki, hari ini statusmu telah berubah menjadi suami. Suami itu adalah singkatan dari surga abadi milik istri. Yang namanya surga, surga itu indah, surga itu nikmat, surga itu nyaman. Anriki botting makkunraie, hari ini statusmu telah berubah menjadi istri. Istri itu adalah singkatan dari istana tempat istirahat suami. Artinya, yekko engkai lakketta ri sideppeta aja mutuli mannoko. Pangka toje tu makkunraie esso wenni mannoko. Betul apa tidak? De gaga ko Bone, de to ko Wajo, akkomi megani de teppu. Akko Indonesia. Ya. Yena itangnga ko lakkainna mattamussu maniha. Ele mattamussu, tangasso mattamussu, wenni mattamussu, makkeda lakkainna, "He, acawa-cawa mano ndi, mamutuli mattamussu." Makkeda benena, "Dampa-dampaki de, mattamussu memang na ya ujaji." Makkeda lakkainna, "Ammasker no pale matinro." Apa yena mammasker mamata lari ka medde. Nah, adinda berdua, dalam bahasa Arab, kalau ditulis kata nikahun, itu hurufnya ada nun, kemudian kaf, dan alif, serta ha. Dibacalah nikahun, nikah. Apa maknanya? Nunnya itu adalah nisyanus syabab, melupakan masa muda. Anriki botting burane, mappammula tu iwenni, tanyani kalolo. Di sana ada tanggung jawab yang besar. Allah Subhanahu wa Ta'ala narampengaki, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki itu adalah pemimpin. Mappammula tu iwenni ndi, engka dua tanggung jawabna buranewe. Yang pertama, tanggung jawab dunia. Anrena beneta, pakaianna beneta, sininna ongkoso'na beneta, tanggung jawabna lapong lakkai. Apalagi ndi perlu tapahang, iyatu makkunraie, pede losso, pede menre ongkoso'na. Betul apa tidak? Makkeda statusna pabbemorre, lureng peddi, bene gaya. Bettuanna talliwe-liwenni peddie nasaba makurang lureng, na talliwe-liwe mopa gayamu iko makkunraie. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, itu tanggung jawab dunia. Tapi lakkaitta ndi mappallo sappareki dalle hallala, tapi kamu istri, jadilah istri yang pandai bersyukur. Nasaba namotu mega poleanna lakkaitta na de maraja sukkuru makkunrai, de gaga genne'na. Napasaki tomatoatta, "Eh, anak, iko buranewe, sering-seringlah engkau memandang dada istrimu, tapi engkau istri, sering-seringlah engkau memandang kepala suami." Kenapa dada istri yang dipandang? Dalam dada ada hati, hati sumber perasaan, iyatu makkunrai ndi malemma ladde tersinggung. Makanya tu di burane nakkutana benemu makkeda magaga taita tappaku deng, alhamdulillah ndi. Iko na kaminang cantik ko Indonesia. Padahal keruni anninna. Tapi memang luar biasa kan, dari Belawa menuju Bone, Lapri. Wih, egana kampung ro. Perjalanan yang sangat jauh. Iya. Iya. Perjalanan yang sangat jauh. Tapi makkeda lapong burane, beribu-ribu bintang di langit, hanya satu yang bersinar. Itulah dirimu, wahai istriku tersayang. Yekko makkoro carata ndi, tefu kopi silalona. Tapi engko istri pandanglah kepala. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Biasa moga tatangnga ulunna lakketa. Ye, ye, wasa, ye. Apa maknanya? Bettuanna tangnga-tangnga ulunna lakketa, aja kamma nanappe 20, 30 purata botting. Megangngi na mapute na mabolongnge. Makkeda benena, "Wahai suamiku, wettummu botting paru, mabolong maneng mopa gemme'mu, mage nappe depa nagenna sitoto pura botting namegangngi maputewe naiya mabolongnge." Makkeda la benena, "Saya tahu suamiku kenapa rambutmu banyak memutih, karena penghasilanmu cuma 2 juta per bulan, tetapi cicilakku 8 juta siuleng." Nah, makanya di makkunraie, ya aja ni, iya tona engkai muaggayang. Yekko de gaga muaggayang aja nah, daripada minresi anunna tauwe maggaya siko. Ya, makanya saya katakan sama istri saya, "Ndi, ko de gaga ulaweng di mupake jokka botting aja nah, iya tona engkai." Ya, aja na mutaliwa gayamu ndi, yang sederhana saja. Ya, kenapa kita saat ini ibu-ibu susah sholat? Apa iyaro gaya taliwa-liwa? Ya. Gaya taliwa-liwa. Nasaba engkana bulu mata diwerekki ri Puang Allah Taala, ditambai si. Nah, mohon maaf, mohon maaf. Sampo memang ni matata. Ya, tetapi itu bagus. Yekko engka wedding yaggaya, aggaya ko ha. Nasaba makkerammi tauwe, ko wita dina magi nakkoro penampilanna. Ya. Apalagi kalau gayanya adalah untuk suami, berpahala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pertama, nisyanus syabab. Tanyano kalolo ndi. Tugas yang berat yang kedua adalah tanggung jawab akhirat. Mappamula soe, iwenni, mappamula setelah akad nikah, ko dena sempajang beneta, keluar dari rumah tidak menutup auratnya, yang bertanggung jawab bukan lagi ayahnya seorang wanita, tapi engkau selaku suaminya. Tanggung jawab seorang suami itu berat. Tapi adinda, lapong makkunrai, tanyani tu anak dara, wattutta anak dara, akkoki ambotta tuli mallaporo. Mappamula ndi essoe, aja lalo tessu ri bolata idi makkunraie, yekko purani mallebine, sangadinna minta izin sama suami, sikanja-kanja'na sebelum musale bolamu, ale limanna lakkaimu nappa memmau. Kira-kira idi bongke hadir makkukkue pada-pada mona moga temmo jarinna lakketa nappa jokka botting? Nah, makuttuni je wita makkukkue bene memmo jarinna lakkainna. Nalabbira mani tuli keccaki HP-na. Apa ye wita kadangnge makkukkue, namo wita nene-nene macca toni ma-Facebook. Cennya bawa anak muda nakenna Facebook, namo wita nene-nene macca toni ma-selfie aga. Ye nenre baruge mappoto, napessu kamerana, napagello cedde ellonna, jaji si fotona. Yang kita takutkan, yekko cani leso ellongnge, Pak, mate kerni. Itulah pengaruhnya, Bapak Ibu sekalian. Maka makkeda anre gurutta, yekko engka seorang istri mencium tangan suaminya, pada narekko nabaui Hajratul Aswad. Nah, makanya ko lesuki matu ndi, bau menni jarinna lakkaitta tu. Loki manre bausi. Loki cemme bausi. Ko loko matinro, patteru menni mabbau. Ko makkeda lakkaitta, "Maga je ndi tuli mabbau?" Akkeda bani, "Hajar Aswad, Daeng." Apalagi narekko mabolong memang ni jarinna, aswad tongan dia tu. Itu makna yang pertama, nun, nisyanus syabab. Yang kedua, huruf alif. Huruf kaf. Kafa, cukup. Adinda berdua. Rata-rata orang tua menikahkan anaknya dengan dua modal. Engkana napoji, engka tona najama, oke, nikahkan. Padahal dalam rumah tangga, adinda, ada modal yang ketiga, namanya modal spiritual. Seorang istri akan menganggap suami yang terbaik itu adalah suami yang mampu menggandeng tangan istrinya untuk masuk ke dalam surga. Bukanlah suami yang mampu menggandeng tangan istrinya ke mall-mall yang dia suka. Kenapa? Karena dia tahu bahwa suami saya adalah imam yang terbaik. Napasakka anre gurutta ndi, botting paru. Makkeda anre gurutta, di malam pertama, Nak, sebelum mukarawa benemu, baca yolo 5 juz Akorangnge. Nah, jadi matu konni ya, 5 juz ah. Nah, pamuin aja. 5 juz. Yekko purani tabaca 5 juz, baca si la ilaha illallah wekka 1000. Nappa ko makkarawa. Insya Allah lettu ele depa. Ya. Nacenni je leko botting paru te, nacenni lettu baca. Na siabu baca sitengnga juz, jangan kalimat sitengnga juz. Engka sibawaku iya botting 12 paddoangeng napala. Iya ibaca narekko menre addengengnge, iya ibaca narekko tama bolae, iya dibaca narekko tudang, tama kamarae, makkarau, mega ladde 12 paddoangeng napala. Tapi sisenna malam pertama tama kamarae, namo bismillah, sipolo tomani napala. Ah, bahaya tu ndi ko malam pertama, te bahaya. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, kafa cukup. Bahwa sakinah mawaddah warahmah ukurannya bukan harta, ukurannya bukan uang yang berlipat-lipat, kendaraan yang mewah dan mengkilap, bukan. Tapi sakinah mawaddah warahmah ukurannya cuma satu. Setelah kalian berdua menikah, maka kamu semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, salatnya makin bagus, akhlaknya makin bagus, terhadap orang tua makin bagus. Itulah sakinah mawaddah warahmah. Itulah makna kafa cukup. Yang ketiga, Dinda, huruf nun, kaf, alif. Alif itu ramah dalam bergaul. Mappamulang di essoe, aja lalo tapasilengengngi keluargata siba keluargana beneta. Makkeda anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah, aja musappai alebbirengnge ri waramparangnge, nasaba waramparangnge anu cappu. Aja musappai alebbirengnge ri pangkat jabatangnge, karena pangkat jabatan ada masanya. Aja musappa alebbirengnge ri kanja'na tappamu, karena kanja'na tappamu engka paggangkanna. Naiyakia sappai alebbirengnge ri kanja'na sipa-sipa'mu nennia ampe kedomu, nasaba Nabitta ripakalebbi nasaba ampe malebbina. Makanya adinda, namo tu maga gerta'na seddie burane, iyana de' napakalebbi keluargana benena, nonno gerta'na. Betul, Ibu? Namo maga gerta'na seddie, cantikna seddie makkunrai, mo maga cantikna seddie bene, yekko de' napakalebbi keluargana lakkenna, nonno cantikna. Apalagi ko de' tona mu magerta, de' tona mu cantik, de' tona mu mappakalebbi, de' niressa makkareteko ko monro yappacokeng. Manengka mane to dega modelena, tammodel, tammodel. Tapi yekko de'na makanja tappana, tena makanja sifa'na, ireke sifa'na. Tapi ko iko tona cantik magerta, iko tona mappakalebbi. Iyanatu nappi adinda berdua, narekko meloko masempo dalle, ada tiga rahasia. Setelah menikah, rezekimu berkah. Pertama syaratnya adalah makessing passempajangnge. Yekko massempajanni benewe, massempajang toni lakkaiye, na makanja sempajanna iya dua, maka rezekimu akan mengalir. Ingat Bapak Ibu, ketika Ibrahim alaihissalam akan meninggalkan istri dan anaknya di dekat Ka'bah, walaupun tidak ada manusia, doanya adalah, "Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, Rabbana liyuqimus shalah." Eh Puang, usalaiwi anakku nennia beneku ri wirinna Ka'bae, di sebuah lembah yang tidak ada tanam-tanaman, di dekat rumahmu yang suci, yaitu Baitullah, Rabbana liyuqimus shalah, tennapodo massempajang. Ah, yekko makanjani sempajang tandi, malomo dalleta. Yang kedua, yekko loki malomo dalleta, mulai hari ini aja lalo tabelle beneta, makkotoro idi benewe aja to tapoji belle lakketa. Oh Ibu, oh Ibu, biasa ga tabelle lakketa? Biasa. Tapi biasa tokki ga nabelle lakketa? Siballe-ballenna tu. Ye musiballe-ballenna pada salama. Maka adinda jujur. Seorang suami jujur terhadap istrinya, istri jujur terhadap suaminya. Walaupun sebenarnya kita sudah jujur, nasasiki mabbelle. Pole pego ko muterlamba, pole maccarama, mabbettu bang otondi. Ha, mabbelle mo tu. Tegang ngaris ko tu leppang minum kopi. Oke lah. Kalau istri sudah tidak percaya, diam. Kalau istri lagi marah, diam. Yaitu makkunrai, yekko mannenna i parellu ni to mammekko, de dibati-bati. Ya, makanya saya ditanya, "Pak Ustaz, kira-kira appanna paja te mammasker?" Makkadaka paja mo tuli mannenna. Nasaba salah satu itu hikmahna masker e, nasaba iye perlu mettoni ditutup timue. Nasaba mega ladde je dosana iye timue. Dosana carita ja'na tauwe. Jokka bottingnge nacarita maneng ja'na anre, mapare'ni, mapejjena, maganni, makaddona, padahal mattamba mato. Nappe lalo bali bolana gande benena tauwe, mette sitimunna we, nakkullena, nakkullena. Yekko wita cantikna benena magi nappakkoro lakkenna, nakkullena, nakkullena. Iko hatu nakkullena timumu dokkenenna. Iye manana perlu to mammasker e. Ya cocok ya, mega wita mammasker e. Perlu mettoni ditutup timun, mega ladde dosana. Nah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua, kejujuran. Yang ketiga, Dinda, kalau ingin mendapatkan keberkahan dalam rezekimu adalah, maka hadirkanlah Hormat terhadap orang tua dan mertua. Mulai kemarin setelah akad nikah, jangan kau pernah bedakan antara orang tuamu dengan mertuamu. Iyaro mega kajajiang tomatoanna napakalebbi, nabenci matoanna. Biasa ki ga ibu mita to nabenci matoanna? Tegi monro? Hah? Majjallo pega koro. Aga muala benci matoammu tu? Nah, ingat adinda mempelai laki-laki. Tanana piara anakna tu. Setelah besar kau menikah, kau datang melamar, kau dimudahkan. Ingat, setelah menikah denganmu, tania ambo indokna nanasungeng, tania ambo indokna nasesakeng, kamu suaminya, atterima kasih ko matoammu. Makkotoro botting makkunrai ndi tangnga-tangnga cedde matoatta. Tanana piara anakna gangkanna mancaji ambo tau, maloppo, lalu menikah denganmu, tania ambo indokna naponcingeng dui, tania ambo indokna napallongeng, tania ambo indokna nalinga waju baru. Niga pale? Kamu istrinya, atterima kasih ko matoammu. Aja mubenci matoammu. Macca ko tu Pak Ustaz, nabennengngi ko kapang runtu matoakku, namo kapang iko benci to. Niga suro ko pomatoai? Iko matoa tu melo. Tapi intinya apa? Namo maga modele'na matoammu, appedeceng ko. Kenapa? Karena kau statusnya adalah anak. Hormat terhadapnya, berbuat baik terhadapnya, kebaikanmu akan memudahkan urusan rumah tanggamu menuju sakinah, mawaddah, warahmah. Nah, itu rahasia keberkahan rezeki. Nah, huruf yang keempat adalah alif, ra, sabar. Jadi nun, kaf, alif, dan ha. Ha itu halimun, sabar. Adinda, de' gaga rumah tangga na de' gaga persoalan. Nah, pole ka mangoto, tiba-tiba ada mobil truk yang ada di depan saya, ubaca iyaro okina oto tare'e. Pak, sagala rupa to seddi okina ero oto tare'e. Ubaca pole monri, aga bacana, pada lain lasah. Kau cocok to ye? Terpaksa foto nappa wakkini anggota kadakahe, pada lain lasah. Ya. Bettuanna ada, maknanya adalah, de' tu gaga rumah tangga na de' gaga lasanna. Letto lasanna ibu-ibu e, letto lasanna bapak-bapak, kira-kira bangsana ya paccaramai, engka to ga lasanna rumah tanggaku, Ibu? Engka to kira-kira? Aga to missengi. Samanna to naita bolaku. Tapi itulah intinya, tidak ada rumah tangga yang tidak ada persoalan. Adinda, narekko botting paruki de' ubata. Iyana taggappo beneta, akkaritutuki ndi agatta mapeddi, iyappa gosok-gosokaki botting paru. Tapi sisenna dua tellu anakna taggappo, he, tegi mutaro matammu? Luang-luanna tu matammu, masa de' mita taggappo siko? Nabi tidak seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Maka adinda, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik laki-laki adalah yang menghormati istrinya. Bagaimana cara Nabi menghormati istrinya? Nabitta de' nengka nasuro-suro benena. Coba dengar tadi bagaimana adinda kita Nasrul Haq membaca barasanji. Nabitta alena mato je'i lapik kajena, sandala'na, alena mato je'i wajunna narekko sape'i, Nabitta iye. Tapi narekko majje'i Nabitta, tappa maddeppe Khadijah, "Ya Rasulullah, aja naidi jama iyatu, jama-jama manna makkunrai." Iyapa istri mengerti. Dena pada beneta, ko naitaki majje'i, maddeppe mato. Takkalla ko de' majjai, ke dasterku sape. Jeratona pale. Istri Nabi mengerti. De' nengka nasuro Nabitta benena makkeda burka we palla. Kenapa? Karena Aisyah selaku istri Nabi, nappe melo engka Nabitta, tepu memang minumangnge. Agana lisuro. Itu si beneta magana tu lisuro, dokke kuttu, isuro belum tentu kedo. Nasaba HP mani tuli nakkatenni. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Iyaro iya kasi paccarama ka. Biasa ko lesu ka bolewe uruntu pannewe mallappo mabiasa ka mabbissa penne ko bola. Kira-kira Ibu setuju ki ga narekko lakketa mabbissa penne? Setuju apa tidak? Wasengngi setuju. Upanci-panci tomi ha. Tapi adinda mempelai laki-laki itu saya lakukan. Manengka iko mabbissa penne, na iko mappallong, betul. Karena prinsip saya, ulebbirengngi mabbissa penne, na iya mangonrang anana. Coba ni mita tu anana, sialona lari, melli aga, melli lari, luppe jamba, temi, paccingi, luppe si, manre si, marota si, mulle ga jame ko burane iya tu. Tapi eko penne silalona selesai, aman. Iyamitu nasala, narekko lakkainna mabbissa penne, benena massiaran langsung. Inilah suamiku yang saleh, dia yang cuci piring. Maka anggotana, cocok ni suamimu saleh, iko makalallai. Mana kamu soti si lakkaimu? Nah, Bapak Ibu sekalian, maka suami yang terbaik adalah, kata Nabi, yang menghormati istrinya. Angkatna idi burane dalam rumah tanggata adalah yang menghormati istrinya. Yang terakhir, sebaik-baik wanita adalah wanita soleha. Ancaji kendi botting makkunraie wanita soleha. Wanita soleha itu satu, idza nazarta ilaiha sarratka. Apabila dipandang oleh suami, senyum. Nah, coba kalian di tengah-tengah beneta ya lo. Weh, cantik nih ritaro. Aga tana masumange'. Sedangkan ro mega to datangakko, apalagi matu koni. Najano. Jadi ketika dipandang oleh suami, senyum. Maga tana masumange'. Iyatu di buranewe. Namo maga takkota pole mappalao, yakko cawa-cawai beneta, masumange' seddi pappenedding. Tapi ditona turu puse mappallong, iruntu benewe pannoko-nokorangnge, Muhammad maneng kamana timu dokkenenna. Nappaki menre bole manennani, degaga tattamba takkoe. Tapi anriki botting buranewe, memang istrimu harus senyum ketika kau pandang. Tetapi ebbu toe aleta idi buranewe, pekko carana namalomo cawa beneta mitaki. Poleki mabbere jama, malomo cawa beneta. Poleki massempajang bere jama, malomo cawa beneta. Poleki sappa dalle hallala, malomo cawa beneta. Tapi poleki mappabbitte manu, tenna maraji cawa beneta. Polemu boto, tentu maraji cawa beneta. Maka Dinda, senyumnya istri itu harus satu paket dengan usaha suami agar mudah disenyumi istri. Yang kedua, wanita soleha adalah taat terhadap perintah suami. Jadi agi-agi naturungki matu lakketa selama tidak bertentangan agama, wajib taturusi perintahna lakketa. Tapi adinda mempelai laki-laki, iya tu beneta tanya pembantu. Maka dia tercipta dari tulang rusuk, maka dia adalah pendamping. Aja mufarenta-farenta mani benemu. Tapi suami yang terbaik adalah yang mampu menjaga istrinya. Tapi agi-agi nassurongko ndi lakkemu selama tidak bertentang agama, wajib taturusi. Iyami ko makkedai lakketa, maga ndi narekko mukellu annimmu, mupaletteko alinromu. Oh, haram hukumnya. Kenapa? Wanita tidak boleh mencukur alis. Iya pole narekko de namatarang ala bawanni aga senero? Hah? Aga spidol? Ya ala banni cilla. Tapi engkaro kajadian, nakellu anninna. Mapperi-peri apa lo botting? Pung Aji di meni mappatajang. Dega gaga cilla'na naruntu, terpaksa spidolna anakna nala. Naleco, naleco, oh cantik to dia rita, Pak. Mejja. Sisenna lettu bottingnge mapella, pada makkukue mapella. Turu puse'na, nasussui puse'na, macce to anninna maccue. Tallao. Cawa temmite alena cawa to. Padahal iko na dicawa-cawai. Sisenna lesu bolana, itimpaga tangan ko lakkainna, mo lakkainna lari to nataro. Gangkanna nalalu lakkainna natika, "He, magi mo lari?" Nasa niga cutu idi, nasa iya benemu, tongang moga, tongang. Sejokko na maccammi. Sisenna jokka maccammi naita tappana, namo alena marenna tommi tappana. Alani gayamu. Ya, engkana lensa mata diwerekko ri Puang Allah Ta'ala, natambesi lensa mata biru. Lo to yaseng pole Amerika. Padahal pole mongkoe. Ya, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tapi semua apa yang dilakukan oleh wanita, misalnya pasang mata biru, kalau untuk suami berpahala. Iyami tu nasala makkunraie, nasaba gayana talliweng-liweng ko saliweng, tapi akko bolana dega gayana. Nah, itu yang salah. Nah, yang terakhir adalah wanita soleha mampu menjaga diri dan harta suaminya. Tapi ini berlaku sama terhadap seorang suami yang meninggalkan rumahnya. Makkeda tu adanna toriolo tandi, iko messuko ri bolamu, iko buranewe, cenga-cengako mita coppo'na bolamu. Tennia coppo'na bolata tonga dirita, tapi maknanya adalah coppo itu pemimpin. Yang namanya pemimpin dalam rumah tangga suami. Karena suami yang keluar dari rumah untuk berangkat mencari harta yang halal, maka yang menjadi coppo sementara adalah istri. Maka bettuangngi makkeda, "Iye messu ri bolamu na cengako mita benemu, engkana tu benemu, jokkono mappallaung." Artinya, sama ko dalam perjalanan, matamu tidak akan kamata-mata. Nasaba iyena kamata-mata matammu, gangkanna mukatama-tama, gangkanna kateme-temeko, nassabari katimu-timu benemu. Nah, itulah penjagaan mata adinda. Maka saya tutup dengan sebuah ungkapan bahwa sakinah, mawaddah, warahmah ukurannya bukan harta, pangkat, jabatan, tapi ukurannya adalah setelah menikah, kalian berdua semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini saja yang saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mari kita tutup dengan doa. Semoga dengan doa Bapak Ibu sekalian menjadikan keluarga kedua mempelai menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Adam wa Hawa. Ya Allah, satukanlah hati kedua mempelai sebagaimana Engkau menyatukan hati Adam dan Hawa, sebagaimana Engkau menyatukan antara Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Khadijah Al-Kubra, sebagaimana Engkau menyatukan antara Ali dan Fatimah Zahra. E Puang, tawerengngi awatangeng iya dua pada toha awatangenna Nabi Musa alaihissalam. Tawerengngi asabbarakeng pada toha asabbarakenna Nabi Isa alaihissalam. Tawerengngi asogira asagenangeng pada toha asogira asagenangeng tawerengngi Nabi Sulaiman alaihissalam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, salah satu tujuan pernikahan adalah agar generasi berlanjut. Karenanya, ya Allah, limpahkanlah kepada kami semua yang hadir, teristimewa kepada kedua mempelai, keturunan yang soleh soleha, sebagaimana Engkau memberikan keturunan yang soleh kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, yang menghiasi dunia ini dengan keindahan akhlaknya, taat terhadap-Mu, ya Allah, cinta terhadap Rasul-Mu, serta bakti terhadap orang tuanya. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufik wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.